Tuujuze. Tuuju. Reka sitame. Reka sitame aha. Ai. Ah. Oriire ota? Amagara kariho ko. Aka naka. Ei. Ei bakaba. Nyowe shika acugira omu mahe. Eh? Ogiire omu mahe shi? Eh. Eh. Tubaasa kwija kutukwatira aha. Eh? Ah. Ah. Bishi n'eki otakugamba? Ka ningamba eki otakugamba weena ku oshinyiriize kwonka nooreeba nk'akatare obu waaguma nooreeba nk'ekidiba hati hati kyojo ka nkugambire hati weena naija nooreeba embeera ezi waatandika kuhikamu. Omwishiki ku araabe yaafiire, omwishiki okore ki? Omwesaasire. Hati waatandika ku- eishokye ryona ryatandika kujabirana nirikushusha nka- nk'obwoya bw'embuzi, nk'obwoya bw'enjangu, na nk'obw'enjangu. Huh? Ni nk'obwoya bwa kapa yaaba neeza kurwana eishokye ryona. A- Ekisaati nikikye, ekihare otandikire kwejwaza nk'aba- nk'abamahe. Ori aho tokumanya nangwa n'okuteera za mugurusa, muguruju tokubimanya okaza ebyakurema hati watandikire kwejwaza obuhare bw'amahe. Mbwenu shi hati ngu bagire ngu ori omunyamahe shi? Hati bagire ngu ori ki? Noza kwemera aha mwishiki owafiire? Shi hati iwe wakuze ngu akafa n'oha? Iwe shi wakuze ngu akafa n'oha? Shi hati iwe okamuziika, iwe okamuziika? Manya hati okugira ngu turamuziikire owaabo, naabaasa kuba yaafiire bamuziike okwo nyabuzaare. Oshange baamuziika nk'owa ishento nainga nk'owa nyinarumi, ishe yaabaire arikwo yaatsigire yaahandiika ekihandiiko. Shwento ninkuha ekitiinisa kandi mba ntakwenda nkugambire kubi. Mbwenu waarenda kukinyaka Kwonka shi? ekyo ekigambo ky'okugira ngu Nyamwiza akafa otagaruka kukigamba. Hati iwe ekyo nyowe eki naareeba. Omuntu ou tutaraziikire noogira ota ngu akafa? Ekyo ngu nibaba baamuziikire nk'owa nyinarumi. Kwonka Shwento eki ekigambo kindihize. Iwe akafa iwe nyowe wamureebire nitumuziika yakafa akafa ryari iwe okareeba nafa? Hurira hati hurira. Manya ekyo ka nkugambire, omwishiki hati nyowe eki naanindeeba eki oine kukora. Ronda omukazi ondiijo, omwishiki mbwenu shi omwishiki ou tiinye naabe mukureeteire aha otakumwenda ndikumukugyamu? Hati ronda ondiijo oshwere. Waafiisa omwana tokuguma aha kituuro. Bintu oreke kunyongyerera amaganya. Ah, mbwenu shi amaganya gaahi? Nyowe ninkugira ngu oshwere tunywanye. Hati nyowe naaningira oronde omwishiki ondiijo oshwere. Reero omukazi ku orikuba oraashwera ondiijo, niwe araakwiheho eihamba eri eri oine. Shwento tondeka, tondekaho tondeka. Toshwera ondiijo nkakureka. Waafiisa omwana nooguma aha kituuro. Ekituuro iwe ekituuro kyeyo nookimanya haine ahu orikuba Hati ohikire. mbwenu areke, areke. Omwishiki araabe yaafiire ogwo omurugeho. Twakuze ngu akafa nooha? Akafa! Odoota! Shwento nyowe reka kunyongyerera amaganya. Nyowe kugira ngu akafa reero iwe ekikuru eki oraakora oshwere ondiijo omuteeke aha. Hati reero ori omurugamu ngu ogwo akafa kyaho. Nuze! Haza nimba ninkugambira nooza kugyenda. Hati ori nuze! Kristo imuka! Iwe kanzara guma nonyitsa enzara. Kristo kwisa enjara y'oruhu wareeba omuntu obu aragiire kuzaarwa akagira ngu hati omusiri ogu omwana ogu ndaazaare naaza kurya omusiri ogu, ondiijo ou ndaazaare naaza kurya omusiri ogu, ondiijo naaza kurya omusiri ogu. Ahabw'enki otarandekire kunzaara ku waaba otakafunda emere? Kwonka mwana we torya ekifiire iwe. Hati ekyo kyona ekyo nooza kukingambira iwe? Ori akasiru kenyini. Manya kare nooreeba kare nyoko akiri aha, nyoko nobu yaaba agiire okwo owaabo, ku yaabaire agiire okwo owaabo, hati ekishumuruzo ngabwa naakinaga nonda ah'okuraara habura. Ku naaronzire ah'okuraara habura, tindagyenzire nkaraara okwo ahaiziba okwo omu maizi nkaraara omu maizi, naaraara omu maizi. Waraara omu maizi? Ee, nkaraara omu maizi, haza omu maizi harimu omwirima shi, na waamurika akatooki tihariho n'ahu tihaine ah'okumurika ngu oreebe, mbwenu omu maizi hoona nihakubuzabuza. Kwonka bagyenzi oine ekishuba, okaraara omu maizi? Nkaraara omu maizi bwarugaho bwasheesha. Hati ku naabaire, akasheeshe ku naabaire ninyimuka, naatandika kwoga kwoga aha maisho, to to manya aka akantu k'ekikyere niho kaarugire. Ekikyere ebikyere tibindeeba. Ngu muzeeyi ariyo naagooga, ngu ensi naanye ndiyo ninyoga ngu naitwe turiyo nitugooga, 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 nitugooga tiho baakaihire. Mbwenu niiwe wahaire ebikyere akantu ka nitugooga, nitugooga. Hati kuri ntariho, ebikyere byona bikaba biri nk'ebiteta birikuguma nibiraba biti biri nk'ebishemu. Kwonka taata eki naareeba oine nk'ekishuba. Nyowe kugira ekishuba nyowe? Nyowe nimbiha nyowe? Ayaya. Nyowe noomanya ahi naamagira ngu oriho noonfera? Nkahi, nkahi? Mbwenu iwe taata. Nooza kugira ngu haine ahi naashobyamu shi? Nkahi? Aha, Eh. ahi naamanya ngu n'ekishuba ori akumbiire. Nkahi? Hoona taata engyera ey'okutiina amaizi, noomara n'omwezi gwona otaka okutiina nangwa n'okunaaba ebigyere. Nyowe, nyowe? Mbwenu oyo yari arikwoga. Waaba notiina kunaaba ebigyere, then okaza omu maizi oraaramu. Nyowe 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 shi nimbaasa kuya nyowe. Notiina amaizi. N'enki iwe? Tozo ba Kare mukoma. twemere. Eh? Tozo ba mukoma. Tozo Tozo. Tozo ba mukoma. Tozo ba mukoma. Tozo ba tozo. Hey. Tozo shi noba mukomere tozo nomukoma. Tiyateera omwishiki w'abandi yatari haihi kumwita. Yakora ki? Ba iba yateera omuntu yakakye amwite. Akuteera omwishiki? Yateera omwishiki. Reero yateera omwishiki? Yateera omwishiki kakye amwite. Mbwenu bashaija. Baabireeba nainga baakutebeza? Nabyereebera. Hati orwana oru orubwire rwaheza rutakutaasa rutakugira kirozo okushanga rwagwa n'okumuhamba. Mbwenu hati omwishiki omwishiki nawe yateera owakye. Omu kihome shi eki bamutamu bamuta omu kihome kya nkahi? Bamutwara omu kihome kya Mbarara. Hati tumutware emere ninga? Ota ki? Tuzeyo. Omuntu bamutwara omu kihome ekya Mbarara kandi nooza kuza aha polisi. Bamuta omu kihome kya Mbarara. Omu kihome kya Mbarara. Nyowe kasita nabagambira reka ntaahe. Bagaba babantumire na na kuri. Kaka amakuru nkagamanya kata. Kandi kyo eki naareeba bambe, abo bu baatomera bari aha kizibu mazima. Hati baaba baimuka bakasiba Kyozo, iwe iwe okaba ori omu mahe okarwana orutaro rwa Museveni, toraabacwekyereze? Era bambi nimpurira naabasaasibwa, toraabateera ebikomporo okabamaraho boona boona? Oha? Oha? Iwe iwe. Oha owaagiire omu mahe? Iwe iwe. Hati nimbareeba aha muryango gw'eiguru, nindeeba pooriisi yambarira yoona waagicwekyereza. Oha beitu oha? Kukoma muhara wa mutabani wa Genero. Oha Genero? Iwe ayateire orutaro na Museveni. Nyowe nkazaho omu mahe nyowe? Ka nikwe wangizire. Nyowe nkakikugambira ryari nyowe? Bagye. Nyowe nkagamba ngu nkaza omu mahe. Nyowe orutaro rwa Museveni oru baabaire nibarwana, bo bakabateera ebikompero ebikompero birabaha ahaiguru. Nyowe kyantambire mbwenu nyowe tekitanda. Tekitanda eki ba eki naabaire nyine mbiijire gye, tikyo naakwatsire nkareeba ahansi y'ekitanda nkatimbayo ekiina kyangye nkaguma niinyeshereka ndikuteekaho eshuuka ndikwesherekayo. Reka nkubuuze, ka niiwe wangize ngu maawe ngu okarya ekitakuri kya Museveni? Nyowe nkarya ekitakuri kya Museveni nyowe? Nyowe? Nyowe tindarya ekitakuri kya Mugisha ogwo owaaba ari mukuru wangye, Mugisha wa Kyojo. Nyowe nkarya ekitakuri kya Mugisha tindarya ekitakuri kya Museveni. Kandi shi ka wangizire ngu maawe ngu omwabe muri omu rutaro ngu okaba noteera eisasi ngu ribugane omuntu wa buriizo rimurabaho, owa buriizo rimurabaho, rikibugana omuheekyera paa! Nkaba nimmanyisa nyowe nkandekyera amabaare, ndekyera eibaare rigyenda riraba aha mutumba, riraba aha mutumba rigyenda riteera fene. Nyowe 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 kuteera empundu nyowe kuteera empundu kwonka hati oba kyojo ogwo omuntu naasa kumukorera ki? Kantugyendayo gamba nabo abaserikare. Nyowe hati eki naareeba naaza kuronda naakuronda abantu aba seeri egi yoona nikyenda tugyende turi baingi ahabw'okuba omuntu ogwo tokaaza ngu waamwihayo. Kyojo omuntu yaaza kumugira ata? Twakitebeekanisa omutwarire akamere kandi otanteeka omu puroguraamu z'okugyenda z'okugyenda naiwe. Kaboyi! Yee! Era! Yeka! Eka bito ori nokora ki? Kaninyiza. Noija notwara nanka ojware, jwara speed. Esaati egi n'enkaito zizo. Esaati tinkugyenda. Kare jwara juba enkaito nakyo ogyende. Waaba tinjwire uniform. Jwara nanka enkaito speed. Jwara juba beitu obwo okuziribatira tojwara egyo okajwara enkaito. Kwonka tantegyereye ku ndameza enkaito nabwe waazingabira oba noobara ki? Nanka omumaruhizi hati niinyija kukora katandike nohikaho. I'm finish. Iwe ku oratandika nohikaho noza kubagambira ahu ari noza kubabuuza ahu ari reero oze omureebe oreebe oreebe na buri kimwe. Baahi? Baahi? Kureeba kyojo nanka abaserukare. Obagambire abaserukare bakugambire ahu ari aha pooriisi reero obonangye bakwereke kyojo ahu ari. Hati reero ozeyo omureebe. Haza ogyende juba. Kwata ebintu byawe tinkubyenda. Nyowe nonsindika aha pooriisi nze kumureeba, iwe otwinireyo ndeebe mberi nyowe naazayo. Hati nyetirire ki? Kandi ka naakuba haine omurimo ogu ninza kukora okwo ahansi, orangyezeho aba ari iwe waazayo. Hati omurimo ngureke? Nyowe ka ngukore. Hati emirimo ei ndikukora ereba ebintu ebi ndikukiriza ebya faamu, iwe noobaasa kubikiriza? Ee, ninkugyezaho tinkuza aha pooriisi. Waashuura n'okushuura? Ayi! Reka nkubuuze, ka yaamarayo ebiro bisatu, eky'okubanza obaire otakukora, ekya kabiri, ekya kasatu, reero eriizooba nibwo orikwenda kugira ngu waafuna omurimo? Hati buriya obu naakufuna eriizooba, ebi mbe ninyetebeekanisa, nimwaza na naijo kandi ninyetebeekanisa kugira ngu obundi Ndeebe ku naaza kuzayo hati. Hati kwonka hati erizooba obu naagira nti nyimuke nyegyereyo, hati nibwo bampeereza omurimo. Nooreeba ngu titwine titwineho akasente k'orikugira ngu tuze kumwihisayo. Hati none ngu nooyenda ngu oze obanze omureebe, oreebe embeera ei arimu, reero ku oraaheza obone kukora ki? Nyowe nyije nkukuratiire. Era nyowe ndori. Na kyabaasika n'owaayenda nooba oriyo. Ayi! Mbe ebya polisi nkukorayo ki? Hati noogyenda ebiro nka bingahi oba oriyo nawe? Yaagira nka eki yaayenda okimureetera omu kihome aho oguma nootuuraho nawe, yaayenda kuza kunyaara omusiburire mpaka anyaara. Ayi! Ahabw'enki noonda ntuure nawe omu kihome? Kashi nooba otamwineho aho? Nooronda ahi baransibire. Pasita. Muriyo? Turiyo. Muriire muta shi? Ori gye? Ndi gye mazima. Ogumire? Oriire gye kaboyi? Oriyo pasita? Ndi. Amagara? Tinyine nshonga. Nambwenu naanindu ninduga okwa kihome. Aha kihome? Aha kihome? Mbarara? Naaninduga aha pooriisi. Kwonka baagira ngu Kyojo okumurekura nikija kwetaagisa obukade bubiri. Bubiri ninga bibiri? Obukade bubiri, miriyoni ibiri. Obukade bubiri. Hati twaza kukikora tuta bagyenzi? Eki ekyaki? Obukade bubiri abakaikuru nitubihaho esaaha ezi. Sana tugambire kaaka wa Sitabunda ori omukaikuru owa Girigoori kugira ngu tuhitsye obukaikuru bubiri. Mbwenu kazaara omwana n'ekihugye n'ekifi oba omu mutwe gweye harimu ki? Noshusha oti akashengye ak'amagyezi ahi kaabaire kari bakakaihamu baashukamu nk'amaizi. Bata? Hati iwe ohurira ahu ahikire. Hati nangwa ebyo byona tibiri bikuru eshaaha ezi. Ekikuru n'okuronda oku turaaronde emihanda eraarugemu sente tukareeba oku twamwiha omu kihome. Hati mbwenu shi hati ekita hati eki twaza kukora pasita Turashikwire. Saani n'amaino. Ndya nabo manya reka nkugambire. Kureetera muhogo. Ekiriho kurugiirira oku bambagamba baabaha ebiro Abapooriisi. baatuha ebiro ebyo bishatu. Kwiza nkahi? Kugira ngu tubaase kumwemererera tumwiheyo. Kandi kyaba kitakozirwe, naija kwongyezebwayo omu kooti kugira ngu bamusharure omushango. Oshange obundi bamutsiba emyaka nyingi. Hati mbwenu baatuha ebiro bishatu byonka, ebiro bishatu byarengamu biti. Aha, ebiro bishatu ebi twine kuronderamu sente. Reka no. Tukazayo tukareeba oku twabaasa kukora ki. Reero hati omuntu naaguza ki? Akyaguma. Hati noomanya ndyaraba eki twakukora? Musherure sente, muronde sente. Naanye reka ngyende nze kuyiyayiyayo. Obundi ku naafuna emitwaro nk'ataano tukongyereraho, turebe oku twabaasa kukora ki? Hati manya. Manya hati noomanya ekizibu ahi kiri pasita? Na n'ekibiina ekibaire kiri oku, eki naabaire ninkira kwihamu akasente, nikyo naabaire nyihiramu akasente, akasente tukakakwata tukakagura ebintu ebyabaire nibyenda kukora obugyenyi bweye. Hati mbwenu akagakye n'okukashashura nimbuzabuza. Shana eki naaza kukora, reka ntoore oku hariho omuju ari oku oba ngu ni burooka. Burooka? Burooka. Shana okukimpara kyagamba mbu ndikumburiza. Reero hati naija we nakira kugura amataka g'abantu ninga kuha akasente omwereke eitaka reero okija wazishashura hati reero eitaka origarukane. Hati reero hati abarutwayo bo nakampa akasente. Hati eki nikyo eki twakukora. Kwonka nabwo Nambwenu Kwonka mbwenu nkize ngyende haine sente ezi mbaire nyineho. Ezi oineho? Oineho zingahi? Nyineho ekya bitaano. Ayima hakafe orubura. Ekyabitaano nokyo ekyabitaano nituza kukiteeka aha miriyoni ibiri. Obwenu kagyenda kakikuha, kakiheza kukikuha, zaahika omu mwabazi aho, kagenda kakateera orwari ngu nikenda ekyabitaano kya kaborogyera aho ngu mpaka ngu nikenda ekyabitaano. Obwe mpaka na nakurya eri Hati nakurya pasita, erindazi. hati pasita eki waaza kukora, ati naaneeshaba waawe oku ku haakuba haine nk'akantu koona ku waakubaasa kugira akasente aku waabonayo, Reka ngende nze naaneekushaba okanyambise. Mazima. Reero naanye naaza kureeba ogwo. Kandi ku naakuhirwa obwaitu yainyikiriza. Nyinshi ka tari nyangatanisa reero yanyikiriza nawe agira ku ku namwerekaho mpamusiigire tubone akasente twiheyo omwana omu kihome. Kwonka kwonka omu kihome kutwara esente aho niiwe oraazeyo. Iwe tikiine nshonga ahabw'okugira ngu baaba bakureebire. Waaba noogira ngu niiwe ishento kandi baagira ngu nyina ngu ishe arahi, nabwo ogira ngu niiwe waabaire noozaarwa n'ishe. Mbwenu N'obu byona baakukuta byeyeta. nyina nooba nyina. Hati ndya nabo. Abantu baingi ekintu kya pooriisi nibakikwata kubi. Pooriisi n'abantu nkaitwe aba buriijo. Ha! Nooba orikutega amagezi. Bariyo nibenda kukusibisa. Kandi omurimo gwabo N'okureeba ngu baakuuma obusingye kandi na n'amateeka gaateebwa omu nkora. Mbwenu obwo tugire ngu tibaine nshonga? N'ahabw'enki nibatuura banyiigire? Aa, abapooriisi tibakanyiigaga. Oyihireho imwe mukabatiina, nimubareebera hare mubatiina, kwonka bo tibakanyiigaga. Ee. Wareeba omupooriisi naasheka? Abapooriisi. Nibagamba Kare, orujungu. ku bareeba bataine nshonga, ekyahati ekyo tikiine nshonga. Hati iwe ekikuru kasita, kwonka ekirungi nabwo esente niiwe oraazitwara tikiine nshonga. Tikiine nshonga kwonka nabo ku bari abantu barungi nakyo nikirungi mazima. Mbwenu pasita, pasita webare kandi webare nangwa n'okuzayo okareeba omwana ogwe. Yego mazima. Kwonka Ati ati nokugambira amazima nkaanye nanye nanye nintekayo omwana pasita nyowe wasiga nafa tata yanyeitira n'enzara. Kasita oza kurya ekyabitaano ekyo. Ati kare pasita. Wanogambira Kaboyi arye ekyabitaano ekyo. Pasita kanze kuyiiya kare niiwe ogire oku wateeraho oburyo. Nigo mazima. Mbwenu pasita okukugambira amazima naronda esente naronda esente. Wahika nka haine oku wakwasizeyo shi? Nogira ngu ngiire omu bibiina, ebibiina tihaine kibiina eki ntahikiremu kwonka buri kibiina eki naanimpikamu Nshanga biri byona buri kibiina nyinemu eibanja. Hati ahi ndikuza hoona ngu nkigira nti oku akasente ngu oku nitukubanza emitwaro makumyana. Ngize oku nti oku ngu oku nitukubanza nshanju. Ngu hoona shi mbwenu ngu emitwaro nkaaga emitwaro angahi. Habw'okugira ngu esente nkaba nyine esente nyingi omu bibiina bingi z'okukozesa obugyenyi. Hati mbwenu nshobeirwe nyowe tinguma omwana ogu eki turamukora ahi turiiha akasente k'okumwihisa omu kihome. Haza obu oijuke naanye ahu mbaire nteekateekire kufuna sente mpikireyo zaayanga. Nyine emitwaro makumi ago 20. Abiri. Noreeba oku mbengize nti nimbaasa kwiza reka ngyezeho nyiye nfune emitwaro nk'ataano kwonka sente ziremire. Nimpurira mbwenu hati nimpurira nshobeirwe hoona shi omwana yaaremerwa kushwera ebi nabyo ebizibu bitari hanu embaga ekarema hati ngu ogu baamuta omu kihome. Kwonka ekikuru ndya nabo huumura reka tubikwase Ruhanga, Ruhanga naija kukora eby'embabazi. Ebitakubaasika omu maisho g'abaana b'abantu, bibaasika omu maisho ga Ruhanga. Reka tureme kwerarikirira. Ekikuru reka tugire amatsiko. Tumanye ngu Ruhanga naija kukora eby'embabazi. Pasita, reka nkurekye kwonka osigare nooronda kugira ngu obundi rwaza kukorwa kangahi. Kuza kugira kuhika aha obundi kumusharira omushango ninga kumugira obundi tokaamanya. Nka hati obundi omuntu ku araabe nk'ekibiina ninga naanye naagira nk'ekibiina eki baagaruka bakangyeza kugira ngu bampeyo akandi akabanja. Mbwenu ekikuru ndya nabo huumura, Ruhanga nakukora eby'embabazi. Ekikuru iwe otashutama, gumizamu orikusherura sente, tugire amatsiko kandi tugire okwikiriza. Reka tushabe. Kyojo tarikwija kutwarwa nanka egi kuza kucwerwa omushango. Apana. Nasha omwana ogu mukama, omwana ogu. Kare pastor. Kare mazima. Ogyende n'obusingye.